Nerlo keme, chola non neli rideng neli la kopisi otchom ma pulo tangte. Ilitum hako ko ili phusar phisar atum eke chulin ahan thor mukha, ahan parvo mukha, ison ison pen lakha damlo pulote itum lakha ta un-e. Laso angbong pen Delap, Delon, Derot, Hanserong, prekjam prekjam ahan thor itum along do. Laso angbong pen kijir ason pen mate lang along kedo ahan, Hanjareng, Hantari, prekjam prekjam ahan ilitum kecho do. Laso angbong pen la non neli rideng along kedo abangke Hantari pulo. Thorbop lapen choda chomesen lapen la jongsi research lapen klemlo pulo tangte kopine ison bak ilitum health benefit aphan sitame akethepik ilitum long tahai ki. Si ilitum Karbi ahamphang atum mate hako ko ili phusar phisar atum kecholin ahan parvo mukha non kethek kere atum nanglang tarlip mate nang research lo pulo tangte ladak health benefit mate okpran aphan keme thektik thektik ahan parvo ilitum kecho do. Si halahai akecho angbong pen ilitum isi isi pen chiri tarlip damlo pulo tangte ale dopikji lapen e-okpran aphan ta mepikji. Si Hantari, Hanjareng, halahai abangke ilitum hako ko ili phusar phisar atum eke cholin ahan lo. Phak ok pen ason, lang ok pen ason, vo ok pen ason, kalente prekjam prekjam a-ok pen lapen langdang set ta ilitum chobom. Si Hantari angmi janghom sitame arvo tunlo pulo tangte asap o kethorbop do laheno. Nanglitum ta cholong tahai lo. Kecholong abangphutin comment section pen nangpachini tha.